ado garangan suatu masongok sama so Nabi Sulaiman malayang di udarongok oba sorak-sorai nagadi-gadi rancanga nanda nikah jo junjuangan Nabi Sulaiman Adis ado seorang anak tukang pukenge rupo jo bantu aku dibilang jange hitam kundam kuali bangki igala sarupo orang manangi onda nikah pulo anyo jo junjuangan Nabi Sulaiman ndak kama kasih akadilakoan manolang kau nagadi-gadi rancanga dangakan bana jale-jale simakan bana nyato-nyato manolang kau anak tukang puke ndak tahu diuntuang doh badan kau indah ko calia rupo angkau awa hitam kundam kuali bangki gala sarupo ramanangingi nanda nikah pulo jo junjuangan Nabi Sulaiman terima kasih kadilakean adisina manjawa wana tukang puke manolang kau nagadi-gadi ranca lima kembana jale-jale dengan kembana nyato-nyato awalau rupo ambo sarupo ikongo namun salero kito samo sajo bo indah bana dape nikah jo junjuangan Nabi Sulaiman nan sana mojuinyo jadi juo muamai duya itu caru kayak Palembang tuh kalau indak dapet nikah jo junjuangan Nabi Sulaiman ajo Sultan Sulaiman jadi situ jo pakia Sulaiman jadi juo ayo kita jo Sulaiman jadi jangan sampai jo singkatnya iya ini lah berdua jangan sampai batigo lanjut iyo Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tulan saudara assalamualaikum kasih dan rami dengarkan ayat kapido mandiri di dalam Al-Quran di ayat terjali di surah Al-Maidah
cari di ayat ke-90 alaih. Oh aduh babuni Innama kamaru firaman nyurabi dengan wal mesiru tambah lagi artinya ayat nak kami pahami nah jangan menyasak kemudian hari diharamkan Allah mabuk judi meminum tua atau barandi. Oh maiso ganjo memakan pilektasi menyuntikkan heroin ke dalam diri haram hukumnya lain. Oh sama sekali bermacam narkotik atau narkoba kamarusa pemudi atau pemuda Dan sadar dua di bangku sekolah di dalam pelajaran atau di luar di tingkat SMP walau SMA di perguruan tinggi ke calon sarjana cuba nak fikir ada ibu juaya ada sibuk mencari pelajaran di rumah Dia mengajar materi dunia mewah memperhatikan anak jadilah payah memperhatikan anak lain. Oh jadilah kurang Andi sangko anak kuliah pagi jo patang kironyo ke diskotik ke pai bergoyang tala biabana nang gadi-gadi jo nang bujang-bujang jo kau nang gadi-gadi langeri dipandang lah suku memakai baju nan jarang-jarang basawa pensil lah tapak pinggang. Anju kalau na laki-laki di zaman sekarang itu yang basubang kaki bagalang rambut dan pendek kinilah panjang rambut dan hitam Kinilah pirang lah dicolok mana bak rupo jo bulu musang kadang-kadang bantu boleh nak datang dari Jepang baik itulah ganyo di zaman sekarang sebuah lagi kasih dan rami di zaman baju dunia lah canggih Samanja keluar penan pakai TV HP layar sentuh jo cie jari lah bisa dilihat apa nan terjadi walau di kampung awak walau di luar negeri walau musibah walau tragedi walau nan viral di saat ini Aduh memakai WA aduh memakai FB tuh jemudo laki-laki padus memakai internet sama sekali di dunia maya kau indah hati-hati buru aja bayi kau indah basisi lama suara yuan setan dibili terjadi perselingkuhan jo kawin lari nikah bawa tangan jo poligami na bedo bana di kaum padusi di kaum perempuan dan sedang basuami di dalam basuami nyoba laki kau sampai tak suo kau sampai tak jadi hukumnya zina sama sekali kau indah tobat sebelum mati tangguhlah azab kemudian hari narako jana malah menanti nama Sanyo diri iyo di dunia nanyo ini Elola tobado nyawa bayi Ya Allah
Allah dimalikan Iyalah matikan diri kamu Iyalah di dalamku Oleh dia itu Allah narkuli ma iyalah ilahi Ilallah dia ku idenya nabi yang masuk sarugo Oh jannah
nana rancala kadiam dia untuk pusako. Iyo itu lena sakanan sebagai ode umpamo. Dari kambilan badu. Dekaran luar pengajian ode le pentingan dek itu.
taruh diri nan dikatakan di luar ya udah layan talan di dalam di dalam pikiran dan karena begitu kamu doyang jumbang ditentukan benar kata bebang kata bebang nyembah di waktu sembahyang menanti lati bogala dalam sarung dua-duanya ranca basuko-suko gala joana sungguh ala de begitu ganda ala de dantola onde anda nauji obat tujo pandang iman yun lehnya tolana isilah oh mari perladelanya bekan dipandang la Muhammad la dirikan la Muhammad la dipandang jatuh di asalah laisa kial la disuhal pengajian la piayo dari itu na hilang penyuruhan pun tuang karate la bagul luang juru tulis la bajalan galamanya gaji layakan ditanyakan alasan tano denyo lau dijadi mereka sampai lamunyo lagi no tak gara wahai nasahabat ditolan dan saudara di soal pengajian lami bacol sekian malah dulu dari kami nambadu begini nambah itulah onde malanan karancanyo onde karanula denyo wari iyo barang suande larui juo nandio calia orang pandanga kinilah langang padonan jago mungkin tinggal di malam ini iyo nantare yo tare sajo nandape iyo de sure ebende la barang ke karuma bininyo oh manonan lai panjang sure izinyo lai batahan judisiko oh labia biande ajo gitu ajo singka bagala datua palito iyo de datua yo de kalito manurui kabayo namburito depan de bali ya basile elida baru joti gala batu kasajo mungkin main buasa iku karoba itu iola de umpamu bali yo de sayo bana arif ionde lagi nan bijasano iola nanyo bana dirantiang kamancu
cucu amatu Ionde tahulanan di dahan de liau yo akan de kamanimpo. Takile ikan di dalam lubuk Deliau jalan jantan bagi nonyo Korupo jo bantu ayo dikiro padoyo malam nangko ajo datua dan kalito. Iyo batamba bakile ikan ya wajahnya sabana batamba mudu Iyo basungwi repen dia teh bibi di cali abadan sabana temonyo. Sabana badala denyo kapua Bantua mekti sunni turupunyo Tak kadang-kadang bantu bintang de film yo de India. Tuan tak kurnan gadang mato. Pergaulan niolananyo jo kami Rancak yo banala samparono Mungkin lala biasa puluh tahun. Iyo jo kami nyo nambar konco. Malio panggalan de jago lalo Suko ditamu yo de nanti bo Iyo bahatilah de nyoranda. Iyo bajaran ya de nyomongko. Batu cindana iyo de sanga emura Sanga elincah yo papidato Iyo lah lamola de nyobana jo kami liau indah nan basu. Walau lalamu indah batamu Takile wajahnya indah yo kami lupu Iyo batamba bakile kile mungkoli au sarupo kaco. Bido ade iyo la degan bana Panjang-panjang jo de umuanyo Iyo ba muda yo de razaki jangan sampai batambah yo anak adaro. Karena di saat yo nanyo kini Beliau masih bapak sanggup Iyo baru malah de nyodo. Iyo de sampai saat kini ko. Oleh depan dayo na beliau Bini na duo akur-akur sayo Indak de adola de nyo ebo. Indak bacakak sakit de sajo. Ode nama kini yo baitola Ode name malanan sa elonyo. Misiko bana yo la basuo Iyo pipatala de rang tuo. Sekali yo kito nande batamu Mencari raso de nyo raso. Dua kali kito yo nama tamu Mencari sana sudaro. Tiga kali kito nande batamu Taraga de kami na batanyo Iyo batanyo nan lape payah barun dia tentu sudah makanyo. Dicaliai yo topan singgalang Kini lalape nande payanyo Rokok sabatang yo lah didudui. Air sadagui lah diminumnyo. Lapat tu ibana badai tornado Kini yo dema ekspor tanyo Iyo de tanyonan kami buwe di mungko sidang yo nan basamu. Oh sebelum tanyo yo nandi pasang Iyo sekarang lah de nyonangko. Maaf yo kami pintar Sabanya iyo lah de banyaknya. Kapan de yadim yo jo ulama Guru-guru kita nandi siko Iyo ma'alum orang di Padang limau ahli torikat yo kasamonyo. Sabana masa pengajian tubuh Kaulaan bana desandinyo Labia la de nyobana ya itu buya ungku bagindonan duduk di mungku. Adena duduk di dake kito Kini yola taman manuang sajo Kalau masalah de torikat baliau yo bananan algojonyo. Adena memang lah kami pintar Kehadirin yo nambah
nan badu Ko indah yo padonde kapua baiko lakene paramatu iyo pa banyaklah deh maaf iyo jan jadi deh apo Ode namo dengan onam bismillah kami mama sanglah deh nyotanyo Bibitala iyo lananyo tubuh iyo kakami yo napareso Bibitayo tubuh yo nasalapan Itu yo bananan kami tanyo ya itu le ampe yo nan di luar ampe nan yo di dalamnya Nanampe di dalam yo nanda ulu Itu yo bana menjadi tanyo iyo le tanyo yo nantara untuk arekan kami yo nan badu Satantang de api yo nanjo angin air sarato yo di tanahnya Ode namo itulah menjadi tanyo iyo di malam yo nan kini ko Ode nama ya pika jadi darah Odio batang tubuh kita Apo yo namo nande apinyo Dari yo mano nande dasarnyo iyo di tolonglah dijalekan iyo di mungko yo nambah semua Angin yo kamane jadi ure Nandi yo batang tubuh kita Apo yo namo nande angin yo Dari yo mano ulu muaru iyo di air ka jadi tulang iyo di batang nan tubuh kita dari yo manola de asalnya iyo de apa namo nanda ulunya iyo de tolonglah dijadikan iyo nan sesudah de nyoiku Anaka jadi kuli ijo daging Tibo iyo di tubuh anangku Apa yo namo nande tandanyo Dari yo mano nande dasarnyo oh de layu jadi nan sikide itu Kami yo de maya masang tanyo indalan iyo panjang-panjang Indah de pulo la bajelo jelo oh bianan iyo la de sakete asakanlah iyo nan bajasu Tolong iyo lana dijawab Iyo de dusana kami nabatanyo iyo le jangan dun sana kami baiko nan de bana baso-baso Iyo tolong jawab konten iyo utang nan di mungkul Dusana kami baiko balupo-lupo iyo orang la de palupo iyo memang ado sababnya Mulai maya nama sirawa basa di pintu bili amin tu iyo itu nan la misal nasa sebagai la umpamu iyo tantu la kabahi burga sakete la de nyo sajo ade karano rekan kami de tadi macam-macam iramanyo saja dari la irama minang walau jo irama lamu arubungo Allah nana kalu wala irama nana sara juki nana bahelo Allah kamanur inur isa jonan di bulakang mainyo dari kami nan baru iyola kami nan mambuenyo banyak yo tinggal di rantau kato sudaru ena iyo bermacam-macam mana daerah diunyi masing-masingnya onde nam yo lagu de odi malik de Bali ya rasuka seru oh memang ya itu de odi malik vokal
nanyo memang babahayo. Suaronyo sangat yo nanyo tinggi, di bawah itu namo tabalia ince ematu. Marinan kita denyo cari supaya na jangan yo detakareh baik kota garambui di kapalo. Yo tanang yo kita de kini yo kamancubo. Iyo de danga bana. Ganang ayamato balinangan tabayang mande nanden tinggakan larui hati kini larui perhatian tabayang mande nanden tinggakan seso bagalui jo parasayan saki kama kabatenggan mande kanduang Jawa di petinggangan sansai badan hadiran sasari kini denai babagi gama Mangko Jawa gagang tabuang dosing kaoe dedi kapuang bansai urang lengakan mandekan buang oi tolong rilakan salamai juo anak di perantauan basabala mande menantikan anak mande isu alai kapulang ganang ayamato balinangan sadia bana nanden rasokan hati ini larui perhatian tabayang mande nanden tinggakan seso bagalui jo parasayan saki kama kabatenggan saki kama kabatenggan mandekan duang Jawa dari pandangan sansai dagang hadiran tauran sasari kini dene babagi gama Mangko Jawa gagang tabuang dedi kampuang hidui marando tagang mandekan duang tolong doakan salamai juo anak dirantau urang basabala mande menantikan kok kayo isua anak mande pulang joka patabang ko untuang isu hadapi bini nan gapuak gadang Oli kayo isua edape jani dui marando tagang Adenam itu iramanyo memang jo
irama Minang. Iyo nan siyo di balik itu punyolan pengarang. Iyo nan sabana bahayo iyo suarunyo sangi elantang. Nama kini labai tule. Iyo dele malala karancanyo. Iyo matu lada mangantu ayo na sopa ayo lada na jago. Anande manu kata hibur nolai tu nare jomodo. Iyo panjago jago kan matu. Ekanaranoyo de pandanga iyo de banyak de nentu. Nabi Sulaiman iku de puninyo. De name antayo de kanamu de jarang yo nan bacubu. De mudah-mudahan yo bana bapu cuak dilancar dekan saju. Danga yo de kan bana. Hilangkan de para tamu. Risaulai Aia bangi kapa balai sampai katiagan sare muatan buah palu. adi namani cubola pikir di dalam iyo baindakan tangguala doso salamonyo sansayoy. Dari labungu ika padang kape carilah jalan Dekana lepas kembang lain Kaya la putu nema oh ikan la lape Ikan la masuk Kana la puke orang Nareka puke orang gajayo Juang ganti yang jambatan gantuang gawe tarantang kasubaran tukang nanana pasinggahan Oraso kaputu yati jo jantuang di dalam tangan diambil orang Eba itu banang kuoi para sayang san sayo Bagelo jalan kaya mami jalan menyusul onde di tepi pantai di tepi pantai Eta cinta lalu de mayo batin menangi Ande kasih tak sampai Ande kasih tak sampai Bulan do turu Lain lasi koci Ande bungo lah layu Ande mayo kabun lah tinggal Dalakan matumbang Kala hingolai Nangka hingolai San saya Josikai Ola mungkin badan Tak babini Kamarando tagang jo singkaoy Sampai mati Sampai bagan tuang
ala putui tapai bapija anala taban. Banang salai tak menenggang sadang paguno putui pulo. Ayo Bapak yo yo. Itu basuju bak pepatah orang gua. Lalu bayu lah buang kapal dalam wilayah kota Padang. Kau hendak orang menjudu awak menjala. Di sini nanti bukan kesanang gua. Aku nak bawa bini wala. Anda sama bini juga lah maetra. Iyo Bapak yo. Kalau bujang nak bawa bini ko sangat Bapak yo. Sangat babayo. Ayo dingin lalu di pondok Indo. Iko sesuai badalo jo hikayat. Ikayat kalau pada tornado tukang dikir tukang selawat tukang kayak Apa kayak pada pulau kalau jo kalau jo singgah tahu mana kayak itu. tentu benar ini. Iko sama mana cerita jo hikayat Nabi Sulaiman. Ado kayaknya. Aduh kayak jo. Dengar yo. Coba dengar sekali. Ado garangan suatu masongong sama so Nabi Sulaiman malayang di udarong. Oba sorak-sorai nagadi gadi rancanga nanda nikah jo junjuangan Nabi Sulaiman. Adis ado seorang anak tukang pukenge rupo jo bantu aku dibilang jange hitam kundam kuali bangki igala sarupo orang manangi onda nikah pulo anyo jo junjuangan Nabi Sulaiman. Ndak kama kasih akadilakoan manolang kau nagadi-gadi rancanga dangakan bana jale-jale simakan bana nyato-nyato manolang kau anak tu kapuke ndak tahu diuntuang doh badan kau indah ko calia rupo angkau awa hitam kundam kuali bangki gala sarupo ramanangingi nanda nikah pulo jo junjuangan Nabi Sulaiman. Terima kasih kadilakean adisina manjawa wana tukang puke manolang kau nangadi gadi ranca lima kambana jale-jale dengan kambana nyato-nyato Walau rupo ambo sarupo ikongo namun sanero kito samo sajo Bo indah bana dape nikah jo junjuangan Nabi Sulaiman nan sana mojuinyo jadi juo muamai duya. Itu caru kayak Mariaman tuh. Kalau indak dapet nikah junjuangan Nabi Sulaiman Ajo Sultan Sulaiman jadi situ. jo pakia Sulaiman jadi juo. Ayo, kita jo Sulaiman jadi. Jangan sampai jojo singkatnya. Iya. Ini lah berdua. Jangan sampai batigo. Lanjut. Iyo itu irmana na ikayat daerah Pariaman nyonangko. Nula di Pariaman banyak kesenian Islam Nan sagalo nar sangene Allah kami lada nyocubo. Daerah Hindustan dan Barasolai kasero. Iyo irama rang Mumbai onan kanda di jual. Iyo nedanga bana. Iyo na kamila de nyocubo barang yo sadonan takao. Ini irama oh dari kami berdua irama India oh iko namanya. Tapi kami onde balai carunyo johoya nyodulan jogelen kapalo nan mudo nasana nan tuo nasuko. Memang irama ini ionan Allah nyolamo oh sungguh pun lamo mantap jua bunyinya. Dilagalia menedum sepiar karge dum sepiar karge dum sepiar karge Adil cholania mene ihtera garege
mele mere mele jani mane mere mere dole ge mehi jane mane mere kolena oscor kahi hai jani jo hai ni hai ki hai दिल मने जहानी मैंने मेरी मेरे हो लेना दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके तुमसे प्यार करके hai mara balam campur garam manila mani masam Burung balam berkatin tambi dalam lakolam Hey, Mara balam campur garam manila mani masam balam baragati Di dalam lakolam ayam batalu Ayam maram mati lampu Abagalam kalam masuk air Ala tabanam lagulah India Ala juminang sana lama camaragam Lagulah India Ala juminang sana lama camaragam Hai Mara balam campur garam manila Ani masam Burung balam baragati Di dalam lakolam Mara balam campur garam Manila mani masam balam baragati Di dalam lakolam sakit kepala Allah manamam baju sumur Allah tabanam Masilawa edula Allah batalam lagulah India Ala juminang sana lama camaragam Lagulah India juminang sana lama camaragam sama macam ragam bahago jo Itu namanya hampir sauman saupo cewak piaman kalau bahasa India go Apa sedia? adonan pakai mie Aduh nak pakai lap contohnya yang pakai lap dulu tu Nak pakai lap Kalau buah mangga kalau buah mangga lah masak tu Cara dia awak tu Kalau bahasa India tu tu Ni mau berdekin marat palam campur garam mani masam itu kalau buah mangga Buah mangga kalau basila dulang go Apa tu? kalau basila dulang Ni mau berdekin batalam batalam kalau pupuk tu Hei cik ayam cik ayam Cik ayam kalau nang gadi-gadi sudah bujang-bujang sedang kasmaran tu Sedang kasmaran ya Kalau bahasa India tu bahasa India juga Ni mau berdekin sonam suku meresi-resi dengan kalam-kalam itu nan baso je nak pakai lam Nak pakai lam dulu nak pakai mie je Apa tu nak pakai mie? contohnya sini kerambi nak boleh lah Ni mau berdekin onde-onde Onde-onde kalau batu nak ketek-ketek Kerke kalau pemancar Antini dia tetue kalau ini dua sedang bercakap Baga rumih ganggang buih taman-tame antam-antame itu nak boleh tu Awal tak perlu he Iyo itu nana irama lakababu buwe sajo Nela jadi odera sonyo lakamangambang lara curito Karekan kami semua tukang curito Jangan busana kami nana bala baso-baso ne orang pambaso lapar yo de paruinyo Sabalo medosana manyamola na jurito tadi sana lebala garabulu Sekali di sini sekali lah di siko hujan jo pane babale tentu biasa Kaci papa minane mandi kuci kapa minan kado Nanti patah lah jo pati tihla de kana doyo de mangato yo di gambana Sekarang lah de nyonangko Dua lah menjadi ampe ditambah ampe jadi salapan Menjawab tanyo ko indah dapet Ba isu pagi kami tunjuk anak Ya Allah